Siyo Regional Football Association sitsandza nje kubonga kuconclude kwethu iKhabhana under 13. Iwahambe onke ke lama leagues ethu lang 13, i-Southern and Northern Hhohho. Sibonga kakhulu nje bakaKhabhana. Lana ke ngikhona lana i-development yethu as a region la icala khona kuma under 13 kwanyalo. Le mali ke siniketwa ngibo baka Khabhana, lekusho ukuthi ikhampani lekuthiwa i-Lactalis, ikhampani ke lebeyadiwa kakhulu ngekuthi ngiParmalat. Solo nje it's a sister company le produce umcenge la kaNgwane, bisi lolunye loluhamba embili. So ba decide ke kusipha i-product lenjengaKhabhana, which is a dairy juice lemnandzi nje kakhulu. It's good for kids, it's good for even nabantu labadzala, it's good for breakfast. Lesingakusho nje imidlalo, sesibonga nje sibonga kubo wonke lababukete i-development kaHhohho, kusukela lenda sikaLobamba kutofika nala Northern Hhohho. Imidlalo ihambe kahle kakhulu, bantwana bayayithakasela. Sibonile ke nema-talent la, bantwana labancane labadzinga kona kungetetelwa lwati ngale bhola. Khona abantwana vele labakhaliphile, lobonako lokho ukuthi laba ngema high flyers, badzingwa nje kuneswa there and there. Lokunye sitawubonga abatali lokho ukuthi bakhulule bantwana ukuthi bete bashukumise umtimba, bete batodlala lama games lawa. Ngalenye ilanga kusifiso sethu sekuthi nasinalama tournaments la nje, batali bete batosingatha labantwana, batobakhutsata, tobonakala ukuthi cha, leni lo msebenzi kwananabo bawuniketa leso sigaba lesifanele. Sitawubonga ke kakhulu ke nema club directors. Akusilula kuhlanganisa abantwana, ubayise, ubagcokise, ubatholele emakhokho, bete batodlala ibhola. Sibonga kakhulu nje kubaka Lactalis ukuthi basendele lo msebenzi ube melula. Empeleni kulesigaba lesi akusi kakhulu kuwina mbambamba, kubuketa nje ukuthi labantwana bayayifundza yini le bhola, bayaku-understanda yini ukuthi kudlaleka kanjani. Sibonga kakhulu nje kubo bonke nabo coach nalabo ke bebaphethe le midlalo, bahle barafela kulama games. Sibonge nje kakhulu kakhulu netinsatseli ke, sibonge kito noma ngitona leti sitshelako ukuthi eveni kwentekani. Sibonga nje kakhulu kakhulu kuwo wonke lo wente lo msebenzi kwekuthi ube impumelelo. Asibonge singo.